Vhaambi vha tshi zwi amba vha ri vhuhosi vhu naka u vhangiwa. Na kha vhuhosi ha Venḓa, muvhango u vhonala u si wo fhela zwino. Izwi ndi nga murahu ha musi ṅwedzi wo fhelaho, vha nnḓu ya vhuhosi vho ḓivhadza uri vho nanga khotsimunene Vho David Ramabulana uri vha vhe vhone khosi-pfareli u swika khothe khulwane i tshi ladza fhungo iḽi. U bva zwenezwo, vhoramilayo vhane vha khou imelela Mukololo Masindi Mphephu vho no ṅwalela Mulangavunḓu wa Limpopo maṅwalo mavhili a u sumbedza u sa farea zwavhuḓi nga tsheo iyo. Zwi vho dzhia miṅwaha yo vhalaho musi Mukololo Masindi Mphephu a tshi khou vhangisana tshidulo tsha vhuhosi na khotsimunene wawe Vho Tony Mphephu Ramabulana. Zwino, nga nḓila ya hone, ro vha ṅwalela luṅwalo uri ri khou humbela vha ri fhe attendance register na miminetse. Kha miminetse i ḓo vha i khou sumbedza uri vho swikelela hani uri hu dzhiwe tsheo ya uri hu pangiwa vho Japan. Kha redzhisiṱara ndi hone ra ḓo kona u vhona zwa uri ndi nnyi na nnyi vhe vha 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 hone. Vha ḓo zwi humbula uri hangei murahu khothe khulu ya Bloemfontein i tshi dzhia tsheo yo vha i khou amba zwa uri vhathu vhe vha vha vho ita phathi ya muṱangano wa uri Masindi a nga si dzhene ngauri ndi mufumakadzi na zwa uri hu ḓo dzhena Vho Toni Mphephu vho vha vha si vhone vhathu vho teaho u vha hone muṱanganoni. Vha nnḓu ya vhuhosi vha ri mukololo u khou fhufha murumba u sa athu lila zwi tshi kwama tsheo ya muṱa, sa izwi na fhungo ḽa u vhewa tshiduloni ha khosi pfareli ḽi sa athu ladzwa. Nṋe ra ri khou pfha uri hezwi zwithu zwi khou ri tshuwisa a ri khou ḓivha na zwa uri zwi khou bva gai ngauri vhone vha tshi thoma havhaḽani vha vho Masindi vha tshi thoma u pfha uri muṱa wo dzula vho ri vha khou zwi takalela zwo uri ho vho ḓa ha vho tshinyala gai na riṋe a ri zwi ḓivhi. Nahone u ya kha premier hu vha hu tshi khou yo itiwa mini kha premier ngori premier's office a si yone ye ya dzula Premier's Office a ina representative kha Royal Council kha muṱa. Zwino khere vha vha tshi khou pfa uri zwe muṱa wa ita zwone a vha khou pfana nazwo, ho vha funa vho ḓa kha muṱa vha ḓa vha dzula na vhakalaha na vhakegulu vha ri a ri khou funa hezwi na hezwi na hezwi ra kona u zwi fhedza hanefhaḽa muṱani. Tsengo ya mulandu uyu i khou lavhelelwa u ḓo thetsheleswa hafhu khothe khulwane ya Ṱhohoyanḓou, fhedzi a ha athu ḓivhadzwa ḓuvha.